uthatha umbuku uhunya le ntambo ifuna ngishaya kwakho ifuna ungena ngokweni imbuku ayihunya uthatha ikati zintaba ezi kati ngiyitala mbuku ifuna uhunya le ntambo ifuna ungishaya kwakho ifuna ungena ngokweni ikati ayiluma imbuku uthatha inja izanja ikati ifuna uluma le mbuku ifuna uhunya intambo ifuna ngishaya kwakho ifuna ungena ngokweni ayathi still ayisebenzi inja wathatha ingubo wangondla inja yekati inja yibona ikati yayibona imbuku yakho le nto ndithethayo ke le nto kuthiwa yinkokhelo ukuze sikwazi ungena ezulwini sihamba ngolu hlobo yonke le nto ifika isuka kulo mntu umane efaka isabhokwe xa ungezi andithi nithi xa nithetha apha enkonzweni nithi heyi wasifaka isabhokwe wasishaya ubawo ukushaywa kukunikwa umthetho ayinokubethwa literally kukunika umthetho wezinto funeka uzenzile njengesithembiso sokuba ekupheleni kosuku wonke umntu olapha uthi ufuna ungena ezulwini kodwa uzawungena njani ezulwini xa ungamqondi umkhokhelo wakho uzawungena njani ezulwini xa ungamqondi lo mkhokhelo wakho nali izulu funeka ungene kulo and unongenisa ezulwini nam uzawungena njani ezulwini xa ungamqondi lo kristu uzawungena njani ezulwini xa ungamqondi lo oscar uzawungena njani ezulwini xa ungamqondi lo district uzawungena njani ezulwini xa ungamqondi lo mveleni kuba iproblem zonana kumpostini ndithetha nani ndisithi kunje ndihlala phantsi ndingutitshala so ndayiqonda into abantwana uba funa ukubathatha from the simple to the complex ukwenzela mna i-understand sisaya kwi-complex sisekwi-simple ke ngoku nto ndifuna sithi siyofika kwi-ATM le sibe siwuqonda umcimbi into yobana ithini le nto kuthethwa ngayo